Moribole asile. 6 mahina to bisna te peshab paikhana bisna te hoise. Chukra sapha korise. Pani para sapha korise. Kapra sapra dhulai korise. Bisna para uthibo para nai. Bisna te ghumaise, bisna te khaise, bisna te paikhana, latrine, peshab sob hoise. Hi, sobke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji laga video bi apni khan para thumbnail te dikha nishina, church last time to kole church bana lagai dikhaise, to aji to kole dedication kuri dia laga ekta dikhabo laga ase de. Etu para apna laga sob to kole apna laga support karne ase, apna laga prayer laga ase. Ki to church ekta bon kurina thaka to kole Naga manu to alag bon hoile bi church khan to bon kura bi moi bi nadekhe aro Nagaland te etu khan nadekhe aro etu dikhile shole to bishi mon chutu kore aro mon dukh ekta hoi jai kile, alag jaga te bon hoile bi Nagaland te kole church to kole bishi manu para support kore, Nagamese church hobi, local church hobi, eneka support kura jaga ekta ase. To bimar ekla te sabo laga bhabna thakise hoile bi church aro main bi tahan la church ekta eneka bon kura dikha para bishi mon te bikhai na bhabna korise. To apna khan bi eneka mon te bikhai nishina bishi manu para support kurina etu aji laga din tu kole dedication kura laga din ekta laga ase de. Etu para apna khan ke sob A to Z dikhai dibole ase. Tahan family kiman ase aro manu kiman jon ase, etu khan apna khan ke para dikhai dibo. Etu karne etu video sa tu kole apna loss nohobo de, aro etu video sai kena bi tahan karne prarthana te madad kuri dibo na, etu koi di ase. Finally, moikhan pongji ase tate. Etu ase. Gari malik ase. Esther Didiacham Chuli. One pastor. Sorry, Kato, pastor la family tate. Kini ase? Kini ase? Kini ase? Ha? So, ahil. Kinika? Same ase. Oh, apna chukri khan na? Sob manu ke moi welcome kuri ase Isor laga naam te. Aro aji kiman manu jama hoise, sob Isor pra ashirbad kuribo. Aro 2023 pra, 23 pra bon hoise mohan la fellowship tu. Hoile bi Isor morom pra aro bi biswasi manu khan bishi pratna di kena aro bishi manu modot kuri kena aro etu fellowship tu mohan revive kuri ase. To aji ekta pratna di kena mohan etu fellowship tu shuru kuribo. Etu karne ekta Bible puri kena mohan pratna kuri kena gushibo de. Aro etu pratna kuribole age te ami ekta Bible verse puri dibole mon ase. Etu tu Second Chronicles chapter 7 verse 14 pra puribo de. "If my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and I will forgive their sin and will heal their land. Now my eyes will be open and my ears attentive to the prayers offered in this place. I have chosen and consecrated this temple so that my name may be there forever. My eyes and my heart will always be there." Ete Isor pra, Solomon pra temple banai kena dedication kura time te na, itu Isor laga kotha, Isor laga kotha itu ahishe de Israel manu lote. Aji aro bi itu mohan Bible verse tu puri di ase. Isor pra koishe, "Moi la chuku, moi la mon yate thakibo. Ami la manu khan pra ami ke mati kena, repent kuri kena, ami ke bisari kena ahile, ami tahan la pratna huni dibo, aro moi la mon, moi la chuku tu itu ghor opor te thakibo." To kiman manu ahi kena ite pray kuribo, sob manu blessing pabo de, atma de. Bishi din bon hoi ja tu, aro bi mohan start kuribole ase. Etu karne ami khan eki lote mili kena Isor ke thanks di kena etu aro fellowship tu opening kuribo de. Na, Father, Son, Holy Spirit laga naam pra aro etu fellowship tu dedicate kuri kena khuli di ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Jo, ahi jabi. Sob manu ahibi. Chapal khuli na. Hobo, hobo, ene ahi jabi. Ahi. Etu bacha khan age te bohibo. Age phale jabo. Age te bohibo. Age te. Ete, ete, ete. Ha, ha. Ephale. Singara jalebi, singara jalebi khan pabo de. Ahibi phale. Ade bohibi. Bacha khan ephale ahi jabo. Dangor manu tate bohibo. Ahi jabi. Sister, bohibi na. Etu chair tu apni khan karne ase. Bacha khan tu niche te bohibo. Bohibi. Tate bohi jabi. Apni khan bhal pra kuribi, sound bi ahi jabo, guitar khan bi ahi jabo. Aro ete pra bhal pra Isor ke aradhana hobo de. Prarthana bi kuribo, aro aradhana hoi thakibo. Kile Isor tu ami khan sob ekta he ase. Manu najani kena utu itu bhabna kure. Hoile bi ami khan ke bana Isor tu ekta ase de. Sob jati laga malik ekjon ase. Tai kun ase ami khan janibo lage de. Aji ete kiman jon ahise, moi Jisu laga nam pra salam di ase apni khan ke. Aro Jisu laga morom aji apni khan logote bhag kuri ase. Hindu Muslim laga eku kotha nai, Christian la kotha nai. Isor kun bisaribo etu hosa Isor tu pabo de. Etu karne apni khan sob bi mon khulibi. Ami khan bhai Romot karne pratna dibo. Ahibo age de ekbar. Isor laga kam tu dangor chutu nai de. Jharu mara kam bi Isor kam ase. Lakh manu age te Isor kotha koi etu bi Isor kam ase. Isor tu faithfulness sai. Kun manu wafadar kuri kena mon hosa pra Isor kam kuri tu sai de. Etu karne ami khan la bhai Romot tai jawan chokra Pastor Samsudin ekbar tai bi berai kena ahise koise de. Tai bisna te ghumai thaka tu etia Isor morom pra aste aste hoile berai kena church te punchi jaise. To tai laga chokra Romot, bhai Romot pra hi etu fellowship tu cholai kena jabo. Sunday Sunday worship cholabo. Bish bish te prarthana khan ahi kena kuribi. Aro mohan mili kena bhai Romot opor te ami khan Isor laga ashish mangi kena tai pra hi etu fellowship loi kena jabole ase. Etu karne atma laga gyan, atma laga ashish pra hi etu cholai kena jabo paribole mohan blessing mangi kena pratna kuri dibo de. Sob anointing, abhishek, hallelujah, etu pratna kuri di ase. Amen. Shuru hoi ase. Pastor Samsudin bimar thakise, ami khan Pastor Samsudin nimite ami khan ekta video banaise, biswasi manu khan ke help mangi kena. Hoile bi Isor morom pra aro Pastor Samsudin ekla ke bhal kura nohoi na church muri thaka bi uthai dise. Dei, Isor morom pra tai bi recover hoi ase. Paidal mari kena half kilometer tu nohoile bi ase. 300-400 meters hobo. Tai paidal mari kena ahise ase morning te. Bisna te ghumai thaka manu na. Isor pra takot di ase de. Aro olop sal hoile bi aro Isor kam kuribo paribole karne ami khan Pastor Samsudin karne aro pratna kuri dibo. Aro koa nishina brother Apong laga channel, YouTube channel, tate pra hi tu hoi kena ahi ase. Biswasi manu kiman modot kurise, sob ke bi nam lobo napare hoile bi thanks apni khan ke di ase. Apni khan la bhal kam pra aji khali Pastor Samsudin nohoi, church bi uthai di ase de, etu fellowship bi, etu karne sob manu ke bi aro thank you, aro brother Apong ke bi thank you. God bless you. To church dedication la nam de jalebi, singara, juice khan olop khilai di ase. Bhat khabole ase, hoile bi kali usongi khabo bhat to. Aram se, aram se. Etu tai mitha to tai ke bhal hobo nohobo? Nakhabo na? To olop hi khilai dibi, samosa khilai dibi, olop khilai dibi moi. Olop bhangina khilai dibi. Paribo কৈছে নেকি? To finally, moi girja te pongji na ase. Mohan pra dedication pratna khan bi loi loise, apna khan bi dikhise na. To etia moi finally yate ami khan laga pastor baba, tai bi, tai ekla last poila poila toh hoile tai ekla berabo napare thaka toh hoile, this time toh hoile tai ekla half kilometer toh hobo naki na? Tai thing pra bera nai, girja te ahise ase, etu tai etu loi kena de. Iman mon dangor pra ahise, aro tai la chukra toh etu ase, apna khan bi dikhise, video te dikha nishina na. To aji tai jun log pai na bishi khushi ase. Aro etu la age te bishi manu pra charity poisa khan kiman ahise, etu khan bi hudi thakise. Moi etu khan sob bi details dibole ase de apna khan ke de, hoile bi etia process te jai ase, etia bi kunba pathai ase, eninka hua karne etu khan kura nai, etia girja la kam khan aro tai la treatment khan hi kuri kena ase. To piche te sob apna khan ke update dibole ase, hoile bi aji toh hoile moikhan dedication etu church toh khulia laga, aro aji this Sunday pra loi kena tan pura continue jabole ase. To etu karne tai la chukra bhai in charge loi ase, kile koile baba etia uthibole napari na ase, mane etu khan kobo napari na ase. To aji moi eninka log pai na ase, to pra baba, yate modot kura khan bishi ase. Takhan pra apni karne pratna modot kurise. Poisa toka de morom kurise. Etu hua karne aji moikhan etu girja toh khulibole parise de. Apna 3 sal bon na thaka toh na. To etu laga upor te apni laga gao bi poila poila toh apni bishi kotha kobole bi aro chehra bi alag dikhise. Hoile etia toh hoile apni olop changing hua nishina, alag bhal hua nishina dikhi ase. To apni laga gao bi kina ase? Ek bar first etu koi dibo. Gao to etia Isor morom para mor eku bemar to nai. Sab para bemar nai. Khabo pare, ghumabo pare, uthibo pare. Aru aji morning te chokra koise, "Baba jabo." Te sabo, moi rati prarthana korise. Kali moi ke koise ahibole, rati prarthana korise. Prarthana korise, rati prarthana korise. Prarthana moi ke koise, "Jabi." Acha, acha. Bhoi nokoribi, jabi. Eneka moi ke tinbar koise. Aru moi fujite uthi ready hoise, sob agote moi ready hoise. Ready hoi chokra ke koise, "Ja." To ami ke koise, "Baba, apni lahe lahe jai thak, ami khan piche ahibo." Piche moi ekla ekla ahise. Eitu nati chuki, eitu mor logote ahise. Logote ahise, ahi olop dui jagate rest korise, khara khara rest korise, kori girja ahi paise, chokra khan ahi paise. Aru Isor morom para moi to aru 3 sal adha bisnate giri thakisile. Aru moribole asile. 6 mahina to bisnate pesab paikhana bisnate hoise. Chukra sapha korise, pani para sapha korise, kapra sapra dhulai korise. Bisna para uthibo para nai. Bisnate ghumaise, bisnate khaise, bisnate paikhana, latrine, pesab sob hoise. Isor morom para etu sir Bikato para ekbar ahisile ami ghor. Ekbar ahisile, khobor tulo bole. Khobor loise, moi serious he ase. Uthibo para, ghumai ghumai kotha koise. Koar pisote tai bi prarthana kori jaise, aru pise aru apni khan ke loi ahise, ahi ami ke treatment koribole ami ke loi jaise. Ami chokra loi jaise. Aru iman Olive te loi jaise. Tate jai chikitsa korise, treatment korise, aru bemar to nai. Bemar to nai, etu khali komjuri bemar. Takot nai. Shorire takot nai, bol nai, mangso nai, sukai goise, aru khun nai. Etu dawai kori ase, aru khai ase. Moi besi kandi kandi rati. Kuno khobor napare ghor te manu. Kuno khobor napare, kandi kandi moi prarthana korise. Aji Isor morom para, aji ami chokra morning te church to chalaise, fellowship chalaise, to bhal parai korise, ami to prarthana korise, bhal para koribo parise. Aru ami koise, "Aru bhal para poribi, Bible poribi." Iman din bohi thakise, kam korise. Khaboloi nai, pindibole nai, hajira korise, poisa bi mar ja, manu poisa nade. Aru enekai duka duka choli ase. Chokra mon gura piche para, Isor morom para ami bemar bi changai pai ase. Acha, etia to church bi khulise, apni khushi ase na? Ekdom khushi ase. Poila to apni bhabna mon te bi bishi dukh thakise nai? Dukh paise, bishi dukh paise. Etia bhabna khan sob halka hoise na? Etia bhabna khan ekdom naikia hoise. Ene mon ena khushi thakibo lage. Etia to girja bi khuli loise. Apni la bimar bi changai paise. Etia to bhal hoi ase, apni berabo pari ase. To Isor la morom iman dangor ase na. Etu para bishi khushi ase. Etia moi apni la chokra ke tai ke bi kotha kole dibo. Tate fixing korise. Oh, handbag. Handbag. Acha, acha, acha. Oh, mic to? Oh, acha, acha. Etu ekta lagibo emergency. Acha, acha, acha. Eku nohoi to. Etu khan bi sob prarthana korile pai jabo to na. Mon dukh nakoribi de. To etia yate tai la chokra ase. Acha, Romot na? Hoi. Apuni bi ki koi? Enika baba laga exchange apuni khara kuri ase. To apuni kinika feel kuri ase? Etu fellowship to baba cholai thakise. To tai bemar hoi kena cholabo para nai. Bohi jaise. To 3 sal adha to tai bisna te hoi jaise. To moikhan laga situation bi olop alag thakise. To kam te jabo lage, dur dur te kam te jai jai. To etu para ami khan Isor phale iman mon thaka nai. Problem aru bishi alag alag eneka hoi kena Isor logote iman nathaka laga hoi jaise. Hoile bi Isor tu dhuri kena aru tai laga jaga te anise. Bishi khushi ase. Aru etu fellowship tu aru wapas shuru hoi ase. Etu dikhi kena tu moi bishi khushi ase. Etu sob tu hua tu apni khan la support aru apni khan la prarthana para he sab aji tu church tu aru khulibo pari ase. Etu church te Isor morom para manu ahi ase. Moi biswas ase, etu church tu ekdin bishi age jabo, Isor la kam tu etu church para bishi dangor hobo Muslim manu bhitor te. Etu atma bacha laga ekta ghor hobole ase, etu moi biswas ase. Aru hodai ami prarthana etu ase, etu ghor para manu bishi atma bachibo lagi ase. Aru apni khan ke bi moi bishi thanks di ase. Apni khan iman support kuri dise moikhan ke, aru bi prarthana te ami khan nimite support kuri dibi. Apni khan la prarthana para he etu church tu aru bi bishi age bari kena jabole ase. Etu tu ekjon laga support para tu nohobo, khali moi laga nohoile aru ekjon laga support para nohobo. To ami khan sob jon mili kena prarthana te age barise koile, etu church nimite ami khan sob milai kena prarthana kuri dise koile, ami biswas ase etu church tu ekdom age baribo, aru etu sob manu bi sai kena ekdom ekta khushi, ekta alag ekta hoi jabo laga enika moi bishi khushi pai ase etu church tu enika aru notun shuru hoi ja para tu. Thank you. To koa nishina, etia moikhan tai jun la kotha bi huni loise na. To girja tu etu ase. To etu girja te to etia to bishi lagi ase. Alag alag khan sob hoile bi moi hope ase, apna laga support para sob thik thak hoi jabo na. To koa nishina tai khan karne bi bishi prarthana te madad kuri dibi, aro yate JKH village te thaka manu khan para bi tahan ke support kurile bishi age uthibo karne moi la side para bi etu request kuri ase. To yate koa nishina atma te harai thaka manu khan bishi ase de. To etu khan ke bachai dibole to koile moikhan la kam ase, etu para moikhan mili kena etu kurise koile bishi blessing hobo. To aji Sunday date 14 ase, moikhan yate ahi kena evening te moikhan etu Isor la naam te kurina, moikhan laga pastor Sir Vikato, tai la family aro tai la ministry khan moikhan mili ahi kena enika dedication kuri dise. So video etu ase, aro next day moi ki ki ase na sob apna khan ke serial by serial para tak to bole moi update dibole ase. Moi bi bishi busy ase hoile bi enika taikhan laga mon khushi pa dikhi kena moi bi ghor te chupchap bohibo napare, etu para ahi kena enika visit kura laga ase. Etu para moi laga team, moi lote aha khan lote bi aro yate pa khan sob ke bi aro support kura apna khan sob ke bi khushi pala janai di ase. So thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.